Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selam ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hurmatlı Müslüman bütüvanlar. Elekçilikte dolbarın arkasında biz Sülük şarına kelgenbiz. Bugünkü bizden konağımız ekibimizin ustazımızdan bir ustazımızda çok okuganbız. Şol Molla Abdujabbar Damlanı çakırganbız. Anda sözlü Abdujabbar Damlanı özüne beraber. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Ve aleyküm assalam. Damla qandaysiz? Жақсы. Құдайға шүкір. Жақсы. Анда өзіңізді таныстырып башлай берсеңіз. Атыңыз, атаңыздың аты, қайсы жылы туылғансыз, ошол Leylek Sülüктün қайсы айылынан боласыз, қайсы урудан боласыз? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ben özüm atım Abdujabbar, familiyam İsmailov, Tuygun degen atan kişinin balası olan. Şolan 1953 yılı törelgönmün. Oşondan başlap şunca yaşka ketip atam. Bunday ilimge burada sayızın uağıyla, sayızın en küçük uağıyla. Sayızın küçük uağıda KGB degenler boğan, onu sizler жақсы bilesizler. Şol KGB degen oqta koybaytıyla bizde. Şol Molla Zulqaynarga qanday bargamды özüm de bilmey kaldım. Atam men 28 yaşımda atam menen tarınıp kaldı. Tarıngandan keyin anan ata men endi mayli mollaçılıkka okuyun, siz menen tarınbaң dep anan dep atama şunday sözlerdi aytsam, anık okuysunmu dedi, anık okuyayım dedim. Anda jür dedi. Jür degandan keyin Molla Abdullah dep Akjarda aksakal kişi var edi. O kişiler köp jıl bolup ketti, ötüp ketkeniga. Oşoga barsak, o kişi aytты, "Jok, men okuta albayım" dedi. Nege okuta albaysiz desek, mende unday savatım sal Kur'an jagıdan açarrak dedi. Siz Molla Cüneyge barın dedi. 4-nji şakta jaşaytylar onda. Anan şu yaka bardık. O da meni atam motosikl alıp bergende. Şu motosikilmen çıkıp barattık. Anan çıkıp barsak oturduk. Anan Molla Cüneyge anan atam düşündürüp aytты. Şunu bir okutasız oğlumdu. Bir molla olup çıksınçı dedi. Dedi de anan oylanıp "Yok, men okuta albayım" dedi. Dedi anan o kişi de atkaz kıldı. Anan kimge baram dese, "Жаңы kelgen jakında Molla Zulqaynar degen bar" dedi. Ошондо кайсы жылдар болуп калат? Ошондо 82 жылдары ошондой. 82 жылдары. 82 жылдары болуп калат да. Анан шайкал үй биякта да үйгө келдик. Үйгө келгенибизден кийин анан кирдик үйгө. Анан Molla Zulqaynar aytты, "Keliңиздер" dedi. Anan kirip oturduk. Emi aksakal bir iş menen keldiңiздер mi? Uğlunuz derstip gelipsiz dedi. Bana şu balanı okutasız dedi. Anan Molla Zulqaynar meni körüp turup, "Nimeler jattagansың" dedi. Ana mayda sürelerdi jattaganmın dedim. Atam tilinen dedi. Anan kana okup berçi dese, anan okusam bütün bari çal eken da. Keyin anam bunu oңdoş öte kıyın dedi. Siz jattagansız dedi. Endi siz dedi tetrad ruchka alıp kelesiz. Ana bir kitap alıp kelesiz dedi. Anan başlayırız dedi. Ertesi günge anan başladık. Anan başladığı da biroq başlaganda şu mollanın ağzından çıkan sözü şunday kulağıma karma bekemdep uyga kelip kaytalap kunde barat elem da. Keyin anan şontip жүрүp atam aytты, "Siz dedi uy jakka barıp ele sabak berseniz bolat. Şahtından çıkıp 18'de jaşayttılar, işteytiler. 18'den leyin kelip düşüp barasız. Motosikl menen bul özü alıp barat uyga" dep. Şonda etip жүрgende Molla Kadirilla, Molla Sabır bularam ileşti. Anan şolakta. Endi biz şolda birinci şagirdleri biz bolgan ekenmiz da. Anan şu üçöz anan şoyaka şurupka barıp sayızın uağıda bekini okuytelek da KGB'dan. Kitaplarımızda tarın aslına koyup bekitip taşlaydılar.
Endi Xudo o'zi kechirsin, şol basıp жүрgenmiz endi şolar diýmeli. KGB körbesin, bilim tekşerip taap albasyň. Şonda okup, kiçine sawatly bolduk. Kur'an'dy düşürdük. Anan tajwid degende burada ol çaldarda bilbeyt ekende jakşy. Eski çaldar. Şu tajwidde öğrendik. Tajwidde onan şu tajwidden menen köp suraydylar. Tamalardy kantyp çygaryş gerek, kantyp koşuş gerek. Hunna onda nelerin baryny suraydylar da. Ana şolaryň baryny aýtyp bersem, biri Molla Sawur kadırla üçüňizden suray beretler. Anan bir gün Molla aýtdy, sen ýeňele baraýak dedi. Onda atam balada da. Atam maly soýup, öyle göçlerdi, onday kurgat, tuzlap kurgat ilip koyatlar. Gada kılıp, da uzun kılıp üyge. Ondan Molla Zulkaynar onday kiçine azil kaşede de. Göçtü görüp, palançava, Turgunova ben kündele üyüňizge kelebereýin. Dese keleberiň dedi. Nege dese, o göçüňiz köýgän, göç çekim keledi. Ya keleberiňizler bu göç çekesine jeseňizler daha çekesiga koşup koýam dep atam şonda etip azil kaşede de. Şonda etip bizde okutkan. Anan okutkup men kıska aýta bereyim. 89-njy ýyly Kadırla nemege barat Kazakstan'a, tağalarga. Şu tağalar şu ýaktan da. Bargan eken, sonda sayız kakırat buzulgan wag eken. Anan şu ýerde sentralny meşitde Kazakstanda Kızılorda degen. Sentralny meşitde imam aýtdyr, bizge okutatyrgan mugallim kerek depdir. Baldardy okutatyrgan depdir. Anan meyli men taap kelem dedi, anan kelip Molla aganan aýtat. Molla aga aýtgandan keyin Molla aýtdy. Onda barasyňar bu serer dese, Molla Sawur dagam bara albaýbys dedi. Ana men aýtdym, men biröge sabak bere almasam, men toky sabak algamyn da dedim. Joldaryny bilbeýim desem, bilesiň dedi sen. Men egzaminimden ötkensiň dedi. İsfaraga Molla aganyň özünün ustazy bar eken. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Şoga barabız dedi. Ana şo kişige bardık. Bargandan keyin bu kişi bana men şagirtim bolat. Taksir dedi. Buga bir dua bereyik ekөөz dedi. Barıp şo ýakda baldardy okutsun dedi. Yanan ki o kişiler dua verdi. Ailasından ana kettim bar. Argaja bolup kaldy. Dua alp berip koydu. Dua berip koydu. Ana barbayım desem de bolbay kaldı. Dua bergenden keyin anan ana kettim. Anan atam aýtdy, barasyň dedi. Anan bardyk. Bargandan keyin sentralny meşit Kızılordan Aýtbay degen meşit bar eken. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير Kurulgan eken de. Bir kılım, iki kılım bu murda. Anan şu yerge barsak bir mollası var eken, aksakal kişi eken. 70'ge jakındap kalgan, şu 70-80'ge jakındap kalgan bu. Elim dedi, meselelerden egzamin alam dedi. Boltur dedi, anan
Taza surodu köp berdi. Mağa. Kana Kur'an oku dedi. Kitapta açıp durup Kur'an'dan ona süreni okuysun, onu okuysun dedi. Açıp oku verdim. Kadirler okudu, Allah okudu. O ette Ak Meçit degen meçit var eken. Oşa Ak Meçit'e Kadirler sen barasın dedi. Bul damılla şerde oku kalat dedi. Borborduk meşit. Borbordu meçitte dedi. O körse menin kıradım cevap kalık şeyde. Onu oyaka jönettim, meni şeyde alıp kaldı. Sendi baldarga savak beretirgan neme körçkeler жазып beretken de. Baldardı jinadı. Bir 30 bala jinaldı. Bir komnatasıga partalardı koyup berdi kadimkidey. Şunu 89 yılı bula. 89 yıl. Baldar addeline, kızlar addeline keletirgan boldu. Bir gün baldar kelet, bir gün kızlar keletirgan boldu. Yani solarga sabak verdim de 6 aylık kurs boladı eken. Özlerince şonday çeşti de damılla. 6 aylık kurstu baldarga, kızlarga dep sabak verdik. 6 aydın içinde egzamin bolat, jogorttan mollalar kelet eken, tekşergen. Şonda mollalar kelgende egzaminde 27 tası öttü. 30 baladan. 30 baladan. Kalganı ötmeye kaldı. Kalganını keyingi patoka okuysunlar dep olar kaldırdı. Şonda etip keyingi patokta 70'ten aşıp ketdi. Olardan dagın egzamin boldu 6 aydan keyin. Egzamin bolganda bir 65'i 60'ı öttü. Yani tacvidmen okutam da. Tacvidmen okudum. Oldu da уже oqtan mollalar şu nemeden kelet da aylardan kelgen katta mollaları var eken. Kelip şolar tekşerip bir 60'tan aşağını ötközdi. Kalgandары keyingi potoka kaldırıp atat da. Keyingi potokta 200'den aşıp ketdi. 3. potokta. 3. potokta. Okudu adam. Endi men özüm жалгыз bere albayt eken, başıma olup kalat eken. Sabak beriş kıyın eken de. Men şu 1. potokta bütkönlerden aldım da özüm tandap. 5'te 6 tasını. Sen bana 10 tasını sen, 10 tasını ol dep bölüp koyup sabak berip жүрдük. Endi 200 bolgandan keyin ötele kıyın bolup ketdi da. Keyin 1,5 yıl şu yakta oldum da. Atam kaza olup kaldı, звонить etdi, buyaq keldik. Biroq şu okutgan baldarımның ataları meni şu maşina menen şaka jetkizdi da. Ol vaqtda kıyınçılık vaqti da. Böyle kukuruz menen toy kılat edi, kukuruz menen badrak menen şundaylar bolgan edi. O yaktan keyin müşök bundardı maşinaga saldı, lampandardı ham aldı, nime maydaşıdan bütün alıp geldi. 2 maşın var. Mal alıp durup atan soyduk. Atamны kıskası жақсы küzettik de. O vaqtda özünüz bilesiz, açarçılık vaq edi da. Şonda bilbeyim, şonda men bay bolup ketken okşayım da. Kazakistan'dan bayıp gelipsiz de. Keylelen. Dağın kaytıp bardım. Barsam endi жалгыз oğlumun da bette. Avalarım, gecelerim barıp turmuşka çıkıp ketken, uylanıp. Endi bette bir enem kaldı. Endi uyda açık duruş gerek eken da. Enem aytdı, sen barbayla koy dedi. Men bolsa hayrlaşıp geleyin de barıp hayrlaşıp geldim. Siz oşa mollalıqanda ustadan ile sağlansız ya, başka ustadan sağlansız be? Mollası burada Alimbay degen jeğenimiz var ya Karaolak'ta. Molla Alimbay. Şu kişiden savak alıcı edem. Endi ol vaqtda jaş bola edek de. Onça köngül burbayt edek de. Şu kişiden alat edek. Ayılda mollalarımız var. Molla Navi, Molla Kemal degende. Molla Zulkaynar savak bergende uruşpayt edi. Başkalarda uruşadı eken, meni uruşpayt edi. Beni ne deydi? Töre deydi. Töre kelin bir yaka oturun deyip siz deyip söyleydi dedi.
Неге онда сіз деп сөйледі, өзім hem таң қалам да шабақта. Сол айтқан сабағыны дана қылып айтып беретілем де. Шақ-шақ. Бірақ аны тез қатыр емес едім. Мендай анан кейін тез қатыр бияқтан оқып айтып барастан бияқтан қалып кете береткен да естенше. Әлі тез қатыр еместер жаттағаннан кейін бұл башыңда қалып кете береткен. Сонда айтып Молла Зулқайнарға дан алдық та сабақты. Анан Молла Зулқайнар дуасыны берді, рахмат деп шо немеге жөнегенде. Қазақстанға жөнегенде. Қазақстанда ямынан барып келіп, ар айда барып келетіп, Моллаға жолығып дуасын алды әкетеді деп шо. Бірақ Молла Зулқайнар дамлы өзі дағы Қазақстанға 7 сай жаққа барып сабақ беріп жүрді. Қайсы жылдары баштаған білесіз бе оны? Қанша жыл сабақ берген? Бияқта жашап жүргенде қазақтарым жашап жүрген. Қаншаншы жылы кеткен оны білбеймін. Шолда Молла Зулқайнар оларға да сабақ беріп жүрген. Қазақтар бұл жақта жашап жүрген. Жашап, анан балдарыға. Олар көчіп кеткеннен кейін анан олар шақырып, Молла Зулқайнар шақырады де. Анан барып, ораза іші барып, бір ай шаяқта сабақ беріп келеді де. Анан ояққа барғанда мені ершітіп алады де. Жүр деп. 7 сай жаққа. 7 сай жаққа. Анан Молла сабырды. Онда москвичі бар еді, екеуізді алып барады еді. Анан ояққа барғанда Құран оқытқанда только мені оқытады еді. Білмеймін неге оқытады. Анан қазақтар мақтап жатады еді. Мақтаса олақта жаш едік та. Мақтауды жақшырақ оқиды екенмін деп. Жақшырақ оқи береді дейді. Бала соның пайдасы қазір мына Құдаға шүкір. Алхамдулилла. Алла разы болсын. Ошонда Молла Зулқайнар ұстазыбыз өзі Қырғызстанда бизнес тарбиялап сабақ беріп, біз эле емес, Қазақстанға барып, Қазақстандағы ошол бір-екі областыда сабақ берген да. Өзі бір областта сабақ берсе, кейін мына Абджапар Дамлаға сабақ беріп үйретіп, бұл Қызылорда башқа жаққа салып, қысқасы Қырғызстан Қазақстанға илимди тарқатқан ұстаздарымыз болғанда, Алла разы болсын. Абджапар Дамла, анда сіз азыр жаштарға қандай бір насихат айтады елеңіз? Азыркы жаштарға, бұл камераны қарап тұрып, бір насихатыңызды айтып қойсаңыз. Жаштарға, азырғы жаштар көп немеге әрекет қылбай атады. Азыр телефон деген шайтанның телефоны шығып қалған. Şu telefondu есе болса, şu жоқ қылғаны яқшы деймін да. Şu бір сабақ алайын деп алғандар сабағына енді сабақ беріп жүремін да мен дағы. Şu балдар сабақ алғаны келет даған сабақты айтып бере албайды да. Көрсе телефонды көріп түрелі, şu ойынын ойнай береді екен. Şu телефонменен әлек болады екен. Азыр мұрда ондай жоқ еді бізде. Енді шуларға Алла Таала көңілін түз қылсын дағын, Алла өзінің жолыға салған болсын. Алла Таала мына сіздерге дағын рахмат. Мына шынды етіп келіп, кішіне елге моллалардың, анан бір сабақ алған балдарының немелерін бардығын сіздер елге көрсетіп отырсыздар. Құдаға шүкір. Сіздердің өміріңіздер ұзын болсын. Балалы чақалы болып өсіп жүріңіздер. Ана бір дуаменен жиықтап беріңіз. Амин. Алла Таала işinizlerге рауач берсін. Екі дүнияның бақтылығын берсін. Балалы чақалы болып өсіп, дини исламға қызмат қылатырған, ата-енеңіздердің артынан дуа қылатырған инсандардан болыңыздар. Рахмат.